Mupekko rajinna jama-jamanna, kesibukanna, iya nabbatte masigi, seperti dunia tidak bermanfaat baginya. Iya, kenapa? Memang dia mersatukan akhirat. Iya. Pokokna mo makkeda, makkeda de' meka yalo masigi sappo engka ri Puang Allah Taala gore, mangubbi. Itu. Nah, ini nama pada-pada tulu mabbere jama. Oh. Ya ko bicarana seddi tau ya, Pak. Malomo luar biasa pahalana. Ih, loki mabbere jama aja na ramala bawang. Loki masigi e. Setelah Ramadan datang ki di masjid, apa susahnya, Pak? Yang panggil ini Allah. Walaupun secara lahiriah muazin yang azan, tapi pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Taala tu mobbiki. Masa Puang Allah Taala mobbiki de' talau, punggawata mobbiki de' mo masemmeng loto. Hidup ini orang mempunyai berbagai harapan. Ada orang hidup di muka bumi ini hanya berharap untuk dunia saja. Bettuanna lino metto mani nakattai. Kelompok dua, ada juga orang hidup berharap akhirat metto mani naponriolo. Dan kelompok tiga, ada orang berharap dunia akhirat. Kelompok pertama, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, ada orang berdoa, "Rabbana atina fid dunya." E Puang, arenga kasi kebaikan ri lino. "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Tapi tidak mereka ada bagiannya nanti di akhirat. Bettuanna tu makkengnge naseng Puang Allah Ta'ala, lino metto mani bawang simata nalellung. De metto nagaga yaseng akhirat. Dan berbagai macam cara dia lakukan, yang penting tujuannya dapat. Malah to makkengnge ewe ko ipangajari justru menjadi penentang. Anu salah je itu mujama sappo nasaa, wita topi awitai. Diji nasicucu agamata itu nasaa, ditu pejega to mate lisu maccurita. Sudah menjadi penentang. Begitu orang kalau sudah kecanduan dengan dunia, justru jadi penentang kalau diberikan dakwah, diberikan pengajaran. Pada itu nakecandui pelo. Ya ko nacandui te pelo, ipangajari we, aja mappelo sappo bahaya. Nasa de tu mappelo mate matokki. Mappelo ki mate matokki. Jadi lebih mappelo e lettu mate. Nah, gitu orang kalau sudah kecanduan dengan rokok. Sama orang yang sudah kecanduan dengan dunia. Ya. Demetona gaga napikkiriki untuk akhirat. Lino matteru-teru, esso wenni lino matteru. Ya. Bahkan pemikiran mereka sudah hilang memang tentang akhirat. Iya. Jadi, batena lellungi lino, sini tomatoa malebbi kengkeng, bagaimana supaya dia dapat. Ada ungkapan, iya ko lino lellung, kalaupun mungkin dapat, pasti tidak banyak. Iya. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Degaga tau mannennungengngi deceng nalolong ko lino, degaga. Ya. Na iya ko lino melellung, padahinya idi na naturo lino. Iya ko idi na naturo lino, sibuk itu matteru. Pokokna sibuk matteru itu. Iya ko engka tau lino nalellung putti lino, ai tabe. Pada akhirnya alena maturuki, pada akhirnya sibuki matteru. Samanna de nagaga wettu untuk akhiratna Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya orang ahli Massepe. Bettuanna maksud saya, saya ini orang Massepe, ya, asli Massepe. Ya rokko Massepe, jama-jamanna tauwe mallanro. Iya ko ramalangi, engka iyaro palanro ko ramalangi, ipolepi mattarawe, nalanro lettu subuh. Jadi purapi massempajang subuh, manre subuh, gangkanna matinro. Artinya iyewe mappuasa. Engka toro malanro ko essoi, dena lanro ko wenni pada mabiasae. Manessa de nappuasa. Engka to wita kaciu-ciu, malanro te ko wenniwi. Malanro te ko essoi. Nappani, de nappuasa. Nah, tapi ada yang hebat. Ya, walaupun orang tua ini sudah meninggal. Alena ko tame ramalangi de sisa nalanro. Nah, de sisa nalanro. Sampai ro bali bolana ro kalau tane makkeda magi to sidi wa de talanro yakko ramalangi. Nasa. Ramalangi ya nasa dimitto na walanro. Makkeda aga na tanre. Na justru nasa ko ramalangi perluki dui to sigarusu na malanro ko makkoi. Makkeda, "Oh, limite naseng iya." Iya naseng iya ko de na ramalang, iya ko malanro ka nengka nallinne ro aga senna ro wasi-wasiku ro, ro bessiku naseng, utabung miti tassesa. Jadi tame ramalangi, bukkai tabungakku, pajaka malanro. Kali magi nasae, iya lino mbo de tu kapajana. Iya ramalangi iya cica sitaung. Kita harus fokus beribadah. Pada akhirnya apa sini teman-teman kedere, maka dipikku maksudta nasa iya lino, iya natene di maturu ilabaki. Tapi koi di maturu lino, insya Allah. Jaji mana tu lino akhiratta. Tu mangoto narapi wettu bang, tu lippang. Apalagi ko to tamu yola to. Ih, maka nyameng tu ko to ta yola. Narapi wettu bang ko tena dipalari engka sapiritta, kan manyameng podang. Meka matinro, kinro-kinro masigi te bang, lippaki. Itu. Pak idi punna, idi punna oto. Manyameng yatoro ko idi punna oto. Artinya, iya ko idi melo maturu lino, insya Allah. Nah, dena pada ko tena di punna oto. Namuto melo temi ipau gaji i, aga ji. Ko seddi toni sepeda te paccai-cai na sai aja banno pau. Itu, lai cipi. Temi gaji. Tapi coba gare ko tota. Nah, makanya saya bilang, rugilah orang yang diberikan fasilitas oleh Allah, engka otona, engka aganna, tapi de napake waramparanna tama suruga. Rugi. Iya. Jangan terhalang sholat berjamaah hanya karena hujan. Ko engka otota, pake otota. Engka to menderri wita nagilingi, lo mua berjamaah, tapi nalebbireng mabbusi-busi, natungku otona. Ada ku yolo maki buru na otota. Itu. Padahal mestinya Allah berikan pasti seperti itu, Bapak sekalian. Ipake tama suruga. Ya. Nah, jadi kembali kepada persoalan, memang ada orang itu demi tu nagaga urusan untuk akhirat. Samanna iyaro ko makkeda pemahamanna, iya ko mate tau itu selesai persoalan. Selesai persoalan. Tapi kita ini orang Islam yang beriman kepada Allah, kita ini tahu, ini tuh tujuanna tolo maringkalinga dakwah supaya pahangi. Itu. Apalagi kurang malangi mungkin kesempatan. Siapapun yang ceramah. Terkadang orang bilang, "Eh, anak-anak macceramah." Tapi ko anak-anak kan mato-mato isappa dia macca. Iya ko anak-anak macceramah aja tu mite ro anak-anak naro. Ceramah na tu na tala. Itu kami punya santri itu, Pak, 170. Ya, itu tersebar di mana-mana. Berikan dakwah Al-Hasyimiyah. Ada santri kami dari Kendari enam orang, ya, kembali ke kampungnya. Ada dari Palu, dari Makassar, Polman. Ya, semua itu diberikan kesempatan untuk berdakwah. Nah, ya, ko makkedaki anak-anak, apalagi kalau tarwi mungkin kebanyakan anak kita. Berikan kesempatan, Pak. Itu, kede anak-anak mi aja na mita anak-anak. Apalagi ko makkeda, "Biccu mi aro." Bahasa nake de mita ka. Nah, contoh iye, contoh iye. Itu. Tapi jangan lihat saya, tapi lihat dakwahnya. Apa yang disampaikan itu kesempatan besar. Maka dia nasaba paddisengi paham, makkeda, oh, kita ini berpindah-pindah tempat dari alam arwah, onronna sininna nyawa ciceng minna pancaji Puang Allah Ta'ala. Tidak lama kemudian Allah tiupkan, pindahkan ruh itu masuk ke alam rahim, ottan indukta. 121 hari, Anak itu sudah bernyawa. Bettuanna tuoni itu ilaleng wettanna indo'ta, iyako umuru'na 121 wenninna tampu'na makkunrai. Akhirnya tu menteri makan makkunrai, mattukka-tukkani naseng. Makkeda nenena, "Ai, orani tu." Padahal namu makkunrai mattukka-tukka to. Nasaba purani iwerrungeng nyawa. Tidak lama kemudian, kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indo'ta, degaga tissa cedde mua. Kita ini hanya tahu mengenyak dan menete, itu ji. Indo'ta pagguruki mabbicara to macca. Ambo'ta pagguruki massulara mabbajani to macca. Kenapa begitu sampai besar? De itu pernah siaga jabatanna, luar biasa sombongna. De itu pernah siaga dallena, nallupaini sappisenna rumah peddie. Ini keliru dia. Padahal kita itu keluar dengan telanjang, tidak tahu apa-apa. Tidak ada. Ini pembelajaran besar. Tidak ada jalan sebenarnya kita di kalau naweddikki sombong tu. Degaga tu pas kira. Anda keluar telanjang, tak tahu apa-apa. Itu. Jadi kita berpindah alam masuk ke dunia ini namanya alam syahadah. Yako bendengnya anak sikola kelas tellu ni. Kelas siddi alam arwah, kelas dua alam rahim, kelas tiga alam syahadah. Iko kelas tellu tauwe, kelas siddi tauwe, narapisi tu menre kelas dua. Kelas dua si narapisi tu menre kelas tellu. Begitulah perjalanan hidup kita ini dari alam arwah, alam rahim, alam syahadah. Lama kemudian kita lagi tinggalkan ini. Alam syahadah ini namanya alam persaksian. Onrong mappisabbiang manengi sininna gau'ta. Nah, sekarang alam syahadah ini pasti kita tinggalkan. Iya ko kanjai paddissengenna te napahangi makkeda de lino i sementara mi. Ya, aja ni sembarang pada. Sapa-sapa daleta sini tomatoa malebbi engka hadiri. Karena kenapa? Kita ini akan siap jalan lagi menuju kelas empat. Namanya alam barzah. Nah, orang yang beriman pasti meyakini bahwa dunia ini sementara. Engka gapa, engka naga tau taruntu napatu, napannennungeng Puang Allah Ta'ala tu tongenna. Iya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh 950 tahun, toh juga kembali menghadap Allah. To ripojinna Puang Allah Ta'ala yasengnge Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umur dia 63 tahun juga kembali kepada Allah. Degaga nasesa, Pak. Selama tuoki tajeng lalo aleta mate. Tissengngero? Aja ta makkeda, "Ih, malolo mopa ji, ditu pakapang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke manyawae. Itu. Tungke-tungke manyawae. De nakkeda Puangnge tungke-tungke matoae. Tungke-tungke malasae. De, makkedami Puangnge tungke-tungke manyawae. Jadi engka tau silalona jaji matei. Nasaba magi, Pak? Manyawai. Makanya jangan heran, ada baru lahir meninggal, ada TK meninggal, SD meninggal, SMP meninggal, engka toro narapi 100 taunna, nappa mate. Engka to maderri mangingi te mite kero, panna mate itu. Itu. Siapa yang ngatur semua ini? Allah. Tapi intinya apa? Pada akhirnya musti isalai lino. Iya. Jadi iyana sini teman-teman, ada orang memang kejarannya untuk dunia saja, tidak berpikir untuk akhirat. Mereka mungkin tidak paham, ya, pada akhirnya mereka tidak mengakui adanya kehidupan selanjutnya, namanya alam barzah. Nah, itu. Setelah nanti di alam barzah, Bapak Ibu yang hadir, ko mate manenni tauwe, cappuni tauwe ko lino yewe, maka kita itu dibangkitkan kembali oleh Allah menuju alam akhirat. Itu. Jadi sininna tu to mateta mappammula Nabi Adam lettu makkukkuewe, depa gaga to tama suruga, degaga. Itu engka mappodangngi appona, kada ada mi nenek nak di surga. Makan buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum piji ada orang masuk surga, Nenek. Sekarang semua orang masih di alam barzah." Ya, di alam kubur namanya, menunggu datangnya dunia kiamat. Nah, menunggu pahala kiriman dari orang yang ditinggalkan. Itu. Iyanatu yampengngi de to mate massama-samang. Bennengngi mate-mate masama-samaki cicami mate na mega to manrasa. Alamua decenna de. Jadi iyaro tau tuewe nalai sara tau tuo tau matena. Kan begitu. Itu. Bennengngi mate masama-samaki, Pak, na mega to marissa. Tapi engka tau mate, engka tau tuo. Iyanaro kasinangnge makura-kurangngi sempajanna. Yareggi de napahangngi massempajammo, tapi makkomiro, tapi engka nasalai wija-wija massikola agama maneng, nah, gangkana napahangngi. Anakna tungke-tungke massempajang nilodongi bapakna, emma'na, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu kan luar biasa. Iyaro anakna nasalai iyaro, de napaja massidekka. Iya ko massidekka itu napatuji emma'na sibawa bapakna. Makanya ini ada pembelajaran besar. Saya kutip dari ceramahnya Syekh Ali Jabir ya, Syekh Ali Jabir almarhum. Makanya Syekh Ali Jabir almarhum, iya ko to massidekka ko masigi e, kenro-kenro masigi, asal engka masigi unri leppang, tu mena madde, jangan tinggalkan sebelum bersedekah. Ko engka mu diparikanto ta 10 gi sebbu, seandainya bersedekah ki 10.000, niatkan 50% untuk orang tua yang telah meninggal dunia. Jadi, naseng selama itu masigi nuriti makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, engka to nalolongeng to matoa, engka to lolongi di. Itu sedekah 10.000 ini. Nah, tujuka si matu, engka si masigi leppang, niatkan lagi, sedekahkan lagi. Ya, kehebatannya, kelebihannya, siagi-siagi masigi yunri massidekka selama tuoki, semua akan menjadi saksi nanti di akhirat. Nah, itu kehebatannya itu. Iya, jadi ini harus tujuan apa sekali tau tuo nalai sara to matena. Iya, iya ko engka makkeda iyaro to matewe dilo doangang, ai tabe. Mabbiakki tu batalloka. Iya. Padahal sementara, iya, agamata nasuroki simata millau doangi to mateta. Malah ada pemahaman, tidak boleh mendoakan orang kalau bukan anaknya sendiri. Pikkuni ko de'ga anakna tau. Itu contoh iya. Tapi iyaro yasengnge tau mate, tania bawang anakna mesti millau doangengngi. Buttinna ko to massempajang tau mate, anakna ke massempajangi bawang. Siaga ganna to kuti mana ilo doang matu mate? Ya ko urani Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Ya ko burani makkunrai Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Siapa yang ikut di belakang? Jamaah. Malah ada orang, bau biang aja bahkan pesan Nabitta, jangan tidur sebelum mendoakan para penghuni kubur. Nih, itu wasiatnya Nabi terhadap Siti Aisyah, istrinya. Jangan tidur sebelum pamit pada penghuni kubur. Apa maksudnya? Doakan. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Nabaca to sininna pakkatobbai. Sininna pakkatobbai seluruh dunia. Aga bettuangenna? Addampengi selleng buranewe selleng makkunraiye, to mateppe buranewe to mateppe makkunraiye, immaggi to mopi yaregi mateni. Niga makkeda de' doang to mate. Orang di Madinah baca, orang di Mekah baca ini semua. Bahkan kalau saya tidak salah itu masuk rukun khutbah kedua. Iya, mendoakan sini teman-teman lebih kengke hati. Jadi, siagi-siagi tau okko lino selleng mateppe tuo mate, sikotoro tau yillo doang, iya ko ibaca ye. Makanya kalau mau ki dapat pahala banyak, jangan tidur sebelum baca doa ini. Nah, iya tona tu hikmana. De na pada-pada wettu. Itu. Tette 12 menre pakkatobbai koe. Jadi, maddoa siro pakkatobbai seluruh, umpamanya, daerah Sulawesi Selatan, semuanya kan. Iyaro nabaca ro pakkatobbai tama sillo korona to matewe. Tette 1 matu ke kan apa menre pakkatobbai ko Jakarta. Itu dan sekitarnya. Tama si paddoangnge Allahummaghfir. Tette 2 matu ke yang beda 2 jam dengan kita, termasuk kan Papua. Kalau saya tidak salah kan ada 2 jam, beda 2 jam ini. Nappa menre pakkatobbai koro tidur, tama si paddoangnge. Jam 5 di sini, nappa menre pakkatobbai ko Mekah. Kan yolo kitu na Mekah. Ko tette 5 ko, nappa tette 12 koro. Menre pakatobba kuro, tama si paddoangengnge. Itulah hikmah waktu tidak bersamaan. Sehingga makkeda gurutta, iya tu sebenarnya tu mate sellengnge na mateppe liwe riona ko takkappo esso Juma. Magi na mario ko takkappo esso Juma, nasaba mega si addampengenna Puangnge, barakka'na paddoangenna sininna iyaro to melo doangnge baca ro wettu, termasuk pakkatobbae. Iya. Malah ada guru kita namanya Doktor Kaswat. Makkeda guru kita Doktor Kaswat, seandainya nappitangngi Puang Allah Ta'ala ero paddoangengnge ko Jumai, massolo pada lempa e tama ko kibburu'e. Nah, itu de nappettu. Iya. Jadi tania tu idi to matoa malai sara to mateta, manrasa to matewe. Jadi lo doangengngi, apalagi yassidekkangngi. Jadi jangan bos, apalagi ko tasedding-sedding indotta engka karebanna makkeda, "We, makeddi-keddi gere ambo'ku ya biasa." Idi na tu massidekkangngi, aja nampalele keddi'na. Aja na mutamana ero keddi'na ro. Itu rassidekkangngi, tissa-tissa makkeda, yarega seumpamanya tomatoatta rio biasa, makurang je masigi biasa. Iya makkukkuewe, weh, iya ko cauki massumbang ke bawa melo masepe. Itu, itu siaga ganna masigi luar biasa ini mani. Iya. Mau pakkadatta seddimi bata satu sak semen, itu sudah luar biasa nilainya dan itu menjadi amal jariah. Itu. Bahkan masih ada banyak yang lain, bacakan Quran minimal suratul Fatihah. Insya Allah Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh, baca Quran, niatkan pahalanya pada orang meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Ena tu nengka tau menerima le sara. Tu matena kan, ya, napanggil anak-anak di pesantren. "Ustaz, meloka male santritta berapa?" Dia bilang, "30 orang. Meloka kasih patemma kekurang emakku iye. Mati seumpamanya kan, ini patemma kekurang." Siaga anak? 30. Mau ki kejemputi, engka gotota, kadengka. Tabe, kalau ki jemput anak, aja tapake open cup. Ko de na gaga, ina tu ya ko engka molengnge, ina ro aja na kasi pappada bembe'mu jempu. Ada lagi seddi we open cup na pake jempu, jadi ero na tetto maneng yasi pada bembe. Isa nang kelisu bolokang maneng ya, Pak. Na tappu angin. Iya ko engka tu jani open cup ko tu, iya ro tapake kasi jempu artis lagi. Alphard ripakeangngi mana ke pake pala kurang. Pappada bembe e. Tapikkiriki matu itu. Tapikkiriki matu, Pak. Ini harus engka tanai di selleng itu pakalebbian anak e pakkapala Quran. Siapa lagi? Ini hafiz Quran, Pak. Pakkapala Quran. Malah ko ya piti-pitina ki yase, malebbi pakkapala Quran ini pakkelong. Iya, pakkelong itu desa, siri-siri ko napita toni puncina. Saya minta maaf ini. Itu. Nah, selanjutnya sini teman-teman. Bahkan orang yang meninggal bisa diumrahkan, namanya badal umrah. Bahkan ada yang lebih hebat, bisa dihajikan. Itu. Jadi kesimpulanna, wedding yala sare di to mateta nasaba magai, iyaro to matewe depa nalettu pajana. Biasa engka makkutana, kenapa mesti didoakan orang yang meninggal, Ustaz? Persoalannya mereka tidak bisa lagi berdoa, jadi ilo doangi. Yang kedua, kenapa didoakan orang yang meninggal? Persoalannya, depa gaga to lettu, jadi ilo doangi. Cabanna to mate, Pak, tappa engka na karebana kare, engka na ko suruga sappo, aja na melo doangi, Pak, lettu ni. Depa gaga to lettu makkukkuewe. Jadi ada-ada saja orang sekarang ini, Bapak Ibu yang hadir, ya, justru bikin masalah. Iya. Nah, jadi ini kesimpulan pertama. Terus yang kedua, ada orang berharap untuk dunia ini memang kepentingan akhirat semata. Betulnya bukan melupakan dunia. Jadi dia itu tuh nomor gaga kung kata melalu potilina, yang penting aja malupi akhirat. Tapi ko iya kanja'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bokongi memang ni alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupaiwi linota." Orekki akkale baraka contoh iye. Iye tokko lino pada elo ko to mallempa. Aga lempa? Kadundu sibawa buah apel. Iya ko to mallempa kadundu sibawa buah apel, itaro monriwi kadundungnge, iponrioloi buah apel e. Itu. Makkeda magi ni parimonri kadundungnge, kade, "Yapo kadundungnge ko tak nanda-nanda nacapu taro ni, masimpu toni." Ibu apilli, balala pa namasoli, kan begitu, Bapak biang aja. Makkukku itu mana tu nengka natama Pangkajene. Iya mabiasa marenni tollo Makassar, itu runtu buah apel. Ah, jadi bettuangenna ro bacana ro, iya ko iponri olo buah apel ni, bettuanna iya ro mujagai ro, yapu ri monri taro ndi taddanna masimpu. Tapi iya ko taparimonri buah apel le, iponri olo kadundung, turina ro kadundung iya ala sara, cappui buah apel le monri, manennakki magai, karena jauh lebih hebat buah apel daripada kedondong, jauh lebih hebat dunia, akhirat daripada dunia. Itu gambaran hidup. Iya, engka metto to bosi ni tu matawa bikin ke hadere. Mo pekko rajinna jama-jamanna, kesibukanna, iya na batte masigi e, seperti dunia tidak bermanfaat baginya. Iya, kenapa? Memang dia mersatukan akhirat. Iya. Pokokna mo makkeda, makkeda de, meka yalo masigi e sappo engka ri Puang Allah Taala gore, mangubbi. Itu. Nah, ini nama pada-pada itu lu mabbere jama. Oh. Ya ko bicarana seddi tau ya, Pak. Malomo luar biasa pahalana. Ih, loki mabbere jama aja na Ramala bawang. Loki masigi e. Setelah Ramadan datang ki di masjid, apa susahnya, Pak? Yang panggil ini Allah. Walaupun secara lahiriah muazzin yang azan, tapi pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Taala tu mobbiki. Masa Puang Allah Taala mobbiki de talau, punggawata mobbiki de mo masemmeng loto. Mega poto tu makkoro, malah saya sekarang ini karena saya perhatikan, samanna te makkuke megangngi mi tau ko punggawana, no ko Puang Allah Taala. Iya ko punggawana mobbi, Pak, siap komandan. Wah. Tapi ko Puang Allah Taala mobbi na aja temangkalingai. Itu samanna matana ikko punggawana, na ko Puang Allah Taala. Mo pekko hebatna punggawata, mo pekko bessana, siaga ji narekko. Itu, mo pekko hebatna. Tapi Puang Allah Taala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Taala. Pakkitatta pole Puangnge. Itu, ina tu nengka to bobiang hadir, 60 taung umuru'na, 50 mi taung makkita, 10 taung yala pakkitanna ko Puangnge maneng. Tania mi tanutta, nami Puangnge. Wasanani di tomatoa ko taseddi-seddi aleta kale, kabur ni aja, matoano tu, ena. Aja na tanu. Apalagi ko makkeda siaga umuru'ta, 70. Makko metto mani tu. Itu, materi tu kawi tu runtu tomatoa pusa. Kedi maga jero tu dikabur-kabur mataku. Siaji umuru'ta, nasa kepala pitu, makko metto mani tu. Iya, wih, ya cede-cede mapeddi siuttuku ji. Sia umuru'ta, nasa kepala pitu. Makko metto mani tu. Itu, wettunna wedding mo pinra-pinra tu. Baik, tapi iko makkeda meloki. Turi pena matoa, pena magala. Ai, mattajeng laisoki. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, ikurangi to itu sininna awatangenna. Itu. Iya, taseddingi makkeda kapala pitu toni. Kabur-kabur pakkitae, kurang ni pakkitae, kurang ni pagalakengnge, segalanya kurang. Malah kata ipansiungka pakkitanna, ipansiungka paringkalinganna, ipansiungka mana lettu yawa selesai. Ina pansiunna lettu yawa pada salama. Lagi pake menit teme. Itu. Coba. Itu tanda tua namanya. Itu. Nah, jadi saya sekedar mengingatkan bahwa dunia ini usahakan dahulukan akhirat daripada dunia. Dahulukan akhirat. Mupekko rajin jamang pas sekali, loki mabbere jama. Di masjid itu punya banyak berkah. Anda punya persoalan, selesaikan di masjid, di atas sajadah. Insya Allah. Itu. Makkunrai orane, Pak, loki masigi idi, de panangkan lo beneta, Pak, olli lo masigi. To, kudi to gaga makkeda menjadi penghalang, bisa jadi fitnah. Olli masih lo masigi. Makanja orane makkunrai lo masigi. Itu kalau dia mengatakan lebih afdal di rumah, apa betul dia sholat tepat waktu di rumahnya? Iya. Yang bilang-bilang begitu lebih afdal di rumah, cek dulu. Bukan saya mengatakan tidak, tapi tepat waktu mo ko bola, siapa tahu melopi. Kaji ko koki bolata, de tu Paji, napa tette siddi. Kayak begitu. Itu yang kedua ko koki bolata, kira-kira kapan ki sholat berjamaah? Apalagi ko dina sempajang lakkaitta, ai, pada salama. Niga nanti si mabbere jama. Nah, malah wita ko ke boleh massempajang ki marummuki sita-sitangang. Intu pura takabbere, pura Fatihah, to roko na de tu gaga mitaki. Engka tu mabbici, aja na diga pappungu-pungu baca Fatihah bana, ruku no, ruku no. Iro asa seta-setang, iro makkoro. Itu. Nah, yang selanjutnya kalau ke masjid, saya sering di mana-mana saya dengungkan ini, Bapak yang hadir. Coba ke masigi. Nappa ki jokka lo masigi, makkeappala memang ni. Ih, semakin mabela tu bolata, semakin mega appalanna. Lettu ki takabbere salat sunat tahiyatul masjid. Engka ga salat sunat pappakerja bola? Degaga tu. Iyaro terutama ro. Salat tahiyatul masjid, sempajang pappakerja masigi, maksudnya sebelum duduk. Itu, kama itu we, pabbangnge. Ina de takkade nasalaiki tu. Nasaba magi tepat waktu. Nabaci Pu Imang doang lampa, lolongeng tokki appala doang lampa. Ko detto tannomeng-nomeng. Kan ketemu dari jamaah, ayat lampe nasinala. Kan itu imangnge kamaneng ayat andalanna. Ya. Jadi kalau baca doang lampa, sama kalau Jumat subuh. Ada masjid, siddi metto mani sura napolo tellu. Assaja to. Jamaah gari makkada, kade aja na mala ero sura kedua, Pak, makitta. Ini tidak lasat Indonesia, makanya itu banyak jamaah kalau ke Mekah. Menderring ke jamaah kade mager, namitta ti massempajang ustaz, weh, kada deje namitta idi tu meturi masika. Lasanni itu Indonesia tu. Iya, engka lalo, Pak. Pura ka maccarama ko Pare-Pare. Wah, akkadero tauwe, kalau jamaah ustaz, tidak ada kalah ini masjid kalau Ramadan. Apa tipsnya, Pak? Semua itu lorong-lorong penuh tuh. Kai, digama ya guru, aga tipsnya na saya dena gaco lasiko ke Pare-Pare. Ini kejadian ini, Pak. Ya kalau ki Pare-Pare takut na dena salah, tapi kau makan itu masih Pak bala tarwewi, tapi ni saya. Iya, iya, ini rumah kepuji makero. Itu, makkelessi. Itu, kami itu tu jamaah sih. Oke, anu bani je, anu bani je, Pak. Apa aku bani ro? Ah, ini kadang kita. Itu. Padahal apa yang kita harap? Engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum wettukku pesantren, makkalembo. Iya tu sempajangnge, kehusyukan itu, yasengnge khusyuk, okkoi tennang-tennangngi. Iya, kumiki nasaruntu khusyuk e, okkoi tennang-tennangngi. Namo tassiddimi ayat, umpamanya dua ayat, ya tennang-tennang mokki, we, de aje gaga. Iya ko to malessi tu, Pak, to moto pasti puru kasi. Itu si ko to matangnga ladde, caui to matoae. Engka masigi tahun 96, saya masih kelas 3 aliyah SMA tahun 96. Anu lika tellu mappatarawe koro masigi ero. Wettukku hari pertama, makkeda memeng ni koro engka jamaah naseng lotangngi talana ah. Maka magi naseng engka pura ko wai matangnga ladde naseng. Ero naseng tomatoe mattengngangngi roko keri ero tomatoe kasi, Pak, metta ladde i. Makkeda ero tomatoe, cau ka iya ka madde. Roko i tau napau makkoro. Kada jilo tangnge talana aja muta malesse to matengnge, maka iye insyaallah. Nah, jadi itu mesti juga dipahami, dimengerti. Engka to biasa napodaka gurutta makkeda, "Iya ko mappassempajang mangaribi ki na Ramalang, iya mo pura mabbere selleng, gile no langsung subhanallah." Iya tu nasi ko mappassempajangki, kulejana na kuluallahu na. Ka magi gurutta naseng merru-merru wettana time manre. Itu artinya dikondisikan. Itu gurutta ro bos kene. Itu. Jadi kembali kepada persoalan, mega decenna tu ketolong mabbere jama, mega. Ya, baru pura siki massempajang, kita berdoa kan seperti tadi. Saya pelajari doanya ustadz itu, yakin nggak iru Pak Don Ustaz mega kudina apalai. Iya, kita terutama doa orang tua. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Napatuji maneng kitu nangnge tania abang alena. Itu. Jadi yako milodoangngi, iyanatu yampeng anu gurutta nalai sara. Makkeda ko tu pura massempajang wiri, nappa tu maddoang. Iyaro idi makmungnge accuini. Kan begitu. Nasaba engka to kasi nasa tu makmum, de metto ga nappu. Kan de to ga jello to. Idi mani pammissa kede iya naji iya tu. Engka metto tau, Pak, mateppa mi nalo masigi kasi. Niko paddisseng nasengi iya na diji gaga mateppa matulu masigi. Kejadian ini di Tanru Tedong. Jamaah sendiri maccurita ruko ke dia tu nak mateppa matulu masigi ko baca diji ga rappu. Malah nasengi iya ni aku nak ko meka massempajang siddi mina lima wettu. Iya mutu rupa ke kolor, iya mutu assara. Kaga na tabaca nasaki idi mani Puang Allah. Tomatoa sendiri, Pak. Aji lo podangngi ro tomatoa makkeda ka demi tu nengka tassikola, makkeda demi tu nengka wassikola na iya naseng okko maala e pura monro. Iya naseng tettengngi alena gurutta Kahar Muzakkar. Orang itu sudah meninggal, saya tahun 2000 saya ketemu, kalau saya tidak salah waktu itu. Saya tugas di Bila. Makkeda mi tu iya na, mappekko taseddi maka bata patterruni tu, makanja'ni tu. Itu kan dibacana makkeda idi mani po, tapi isa'ni ro bettuanna mi nak massempajang, idi mani. Kan makkero. Itu kan niatta kan yang penting puri metto kan ati kada lohoro ina tu. Itu walaupun ada juga orang pakai lafaz niat usolli fardhu subhi rakaataini makmumah. Saya juga pakai lafaz kalau sholat. Itu untuk menuntun hati kita ipattuju paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Karena ada juga sekarang membolehkan hal itu. Itu. Jadi tabe sini tomatoa malebbiking ki hadiri. Kanja'na ko tolo mabbere jama. Jiko maddoangi Pu Imang accueni. To. Yimiro perlu dipallempu to. Yiko tu milo doang akkaje limatta. Engka to wita napatola bami ku puppanna. Ami, ami, ami. Anu ku ami. Milo doang gije tu aga tu. Macenne ka okko Makassar, degaga peminta-minta de nakka limanna. Peminta-minta de, bisa mukirung tu to. Wih, makko maneng di tappuang. Degaga terimu di mana ke dedimu yo sapue. Degaga tu. Artinya apa? Ini orang minta sama orang, na angkat tangannya. Maksudnya apa? Berharap untuk dikasih. Kita ini minta sama Allah, bukan minta orang pada orang, tidak. Kita ini minta pada Allah, apa susahnya angkat tangan? Dan siaga buku, silakan baca buku-buku, Pak, tentang berdoa. Itu lebih afdal mengangkat tangan daripada berdoa dengan tidak mengangkat tangan. Sampai buku kumpulan hadis qudsi, Nabi situ mengatakan, "Farafa'a yadaihi." Nabi itu mengangkat kedua tangannya ketika dia berdoa. Dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de natarimi paddoanna, iya engka milo doang nakka limanna. Ini kan luar biasa. Namu akkalami me pake, Pak. Iya, milo doang sibawa mappala-pala bawang makke daripada nakka limanna, jauh lebih berharap raya mengangkat tangan. Apa susahnya mengangkat tangan? Ya kuburane bisa jaharkan amin, perempuan tak boleh, cukup dalam hati amin. Itu tu maccue asenna. Jadi ko de tissengi milo doang accueni. Itu. Nappani tu imangnge mangarti matutu, makkeda engka gandekki munri. Nappa tu jiki. Pada natu nakunnu, "Allahumma hdina fiman hadait." Nappa tu jiki. Berikanlah kami petunjuk, ya Allah. Itu. Nappa tu jiki. Ini ko kali, "Allahumma hdini fiman hadait." Dikata wata. Nah, itu contoh. Makanya biasa ulogikakan, iya ko de tisseng mammotoro e, sure tauwe gandekki. Itu. Nah, iya na lettu mo paggandeng de to taluppa, lettu toki. Itu logikanya. Artinya ko miluangi Pu Imang tonro tu maccue, natarima paddoanna Pu Imang, yakin nggak insya Allah lolongeng tokki barakkana paddoanna Pu Imang. Tapi ko maddoangi taluppa massu, dega talolongeng barakka, de to akkada salai. Itu, ada kan orang sekarang malas ikut berdoa dengan imam. Alasan pertama tidak pernah dilakukan oleh Nabi, yang kedua aga nasekolengi nillau. Engka ga imam millau pribadi ko engka makmum munri maccio, de gaga cerita itu. Imam bengo ko engka makkoro. Tabe, saya minta maaf ini. Itu buktinya imam tenangi. Berapa doanya saya dengar itu semua akhirnya memakai na. Bahkan di dalam Al-Quran, saya dapat banyak doa. Hampir semua doa-doa di situ berbentuk jamaah. Coba, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana." Kan begitu. Apalagi, "Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina." Semua berbentuk berjamaah. Ini doa dalam Al-Quran ini, Bapak Ibu yang hadir. Itu maksudnya apa itu doa ini? Mendoakan, ikutkan orang. Iya. Jadi sampai Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to millau doang sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya pelajari itu doanya. Iya ko makkeda nana, asal engkamu makkeda nana, nana, nana. Apa tu jiki tu? Iya, kanjana tu kutu mabbere jama. Engka lebih hebat lagi. Kutu pura mabbere doang ka majjama-jama kita. Engka makkukki mito majjama, de milu. Mari majjama sapa sah bid'ah. Ada saya baru-baru dapat di YouTube, ada penceramah. Itu katanya tidak boleh itu sembarangan sedikit-sedikit jabat tangan. Iya pernah satu majjama, tapi ko missa makkeda engka dosamu kuro, dakku, ih, jago to iye. Tulle kan missa maneng ero makkeda engka dosaku kue, engka dosaku kue. Bahasa dua tahun lalu pura mucurita ja. Ih, yari gitu ta massikola manre ko jalangkote tellu ciddi muaja. Ih, manyameng tu siruntu mappulo taung nappa ki siruntu lah, winga ladde tu ko massikola. Idi biasa mabbalu di kedeja. Weh, tak dampai ka sapo. Pura tu wara jalangkote ta tellu ciddi bawa aja. Itu, tu nappa ni ko makkede, de na marigaga na. Itu, amakki. Iya ko de, menjadi perkara besar nanti di akhirat. Saya bilang, ini orang bisanya hebatnya ini, nissepi makkeda engka dosaku, laku melo dampeng. Wah, tunggu dulu, Pak sekali. Iya. Tu majjama-jama apa nasa Nabitta? Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, dua muslim. Yaltaqiyani, ketemu di mana pun, kapan pun ketemu, di masjid, sudah sholat, di pasar, di kebun. Ero maksudnya yaltaqiyani, fayatasafahani, majjama iya dua. Majjama iya dua. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah maafkan, ampuni keduanya. Qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, naddampengi dosa ta Puang, siallo dosa kiro tau, lettu massaratta. Itu kaya kita lu masigi itu. Itu majjama-jama sideppe ta malang ke masjid. Ada saya sebelum Ramadan saya diundang ceramah di Kalimantan, di Muara Talake. Kupuri itu massempajang tau, tettuni mange. Napa majjama ti macenne, Pak. Makur setiap waktu itu. Jadi degaga tu dina jama. Itu kelebihanna. Apalagi ko engka bombe ta lo masigi itu. Wih, makanja ladde tu ko engka bombe ta sappa mitu ni keringkan ya. Pura pi takabbere, nappaki maddeppe, dena tu nakedo. Akka ko menya makanja reke to. Akka dai dena mukedo sappo mi ka majjama-jama. Ina bere selleng nakana yang baik di kiri. Majjama-jama ni sappo pada matoani tu. Itu kelebihan. Tania cawa-cawa biang hadir. Itu kelebihan kita mabbere jama. Ada biasa wangkalinga tau gurutta makkeda, itu ko mabbere jama tau, iya tarima mabbukkeng iro appalangnge. Ciceng minakka Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ko to melli lasse. Kede ka melli lasse sikarung. Makkeda bu lasse, engka to bonyo tu pae lalang. Engka pokokna le sikarung wala. Engka bonyo, engka pampai, wala maneng itu. Makkuturu ciceng minakka Puangnge. Puang, engka kiru-kiru paringarana kasi sah, namo kiru wala to. Engka kasi dena makanja Fatihana sa de, mo dena makanja wala to. Tanggung jawab ni mangi. Gitu. Itu mala bayi sengedi, Pak, mala semma-semma mi di talo masigi, makke di pabbere jama mari di gapung ngaji. Pak, kami tu tasiwenni itu, Pak, ko pabbere jama ti di talo masigi, sappa tu. Tongemmu ga, Pak, waseng. Sessomi duangngesso di galo masigi, massappa bere jama itu ke di mana di gapungannya sawi mapeddi uttuna, kali sigeru sumingi manre lase wenni. Enggak begitu. Maka ko makkeda, "Wih, matei." Tapi makkeda tu, "Insyaallah, pabbere jama iya tu." Iya mana tu napaja kasi cau tongeng meni, coba kanja'na yang kalinga. Daripada makkeda tauwe, iya mana natama masigi itu kasi mate mani. Berarti tama, mate mani ni patama masigi assempajang. Makkeda toni Pak Mimam, "Pekkoni carana Ustaz, ka magi naseddi je nengka lo masigi napa natama?" Mate mani. Ka gampang mo tu pulangi Puang makkeda engka tu Puangnge. De nassempajang. Kan begitu, Pak sekali. Yang terakhir, ada orang berharap dunia akhirat. De'to tu namarigaga lellung lino, keseimbangan dunia akhirat. Ada salah seorang sahabat namanya Abdurrahman bin Auf, apa ucapannya beliau? "Silakan kuasai dunia, tapi untuk kepentingan akhirat." Jadi ko rikki dalle Puang Allah Taala masawala, Pak, tingerrangi akhirat. Itu bahasa masigi, de itu napaja millau sumbangan. Aja to mangingi massumbang, Pak, ko masigi, apalagi ko engka miri tekan, wah, luar biasa masigi ta to, sejuk. Samanna to tama suruga, makanja mi'na. Katuji mega saldona, isiu kata-kata mi'na. Ratu kaya mite, iya maka masigi makero. Jadi itu sila ada patuji, kiro merre si takitta tau. Mega saldona. Engkani WC-na koro karanna usu barelli pattutu'na. Maka maja nengka masigi usu barelli pattutu'na karanna. Cari-cari to doaju. Engkani dige pallaca'na. De naga pada-pada bala itu kung ke WC diga pallaca'na aja na. Biasa mana muting kelingi cara mau kapa saya di mana-mana sampaikan ini. Kayak di kotottemi, Pak, dini bu biasa tettung ya, Pak, irissa manfaatna. Itu. Jadi kututtunang di kapala cakna terpaksa matukke siwali aja ku. Apa aga ni gore patappang ketuttama. Idi meni, Pak, taparatte me matu, maga taseddi ko to maddengkeng ipatukka aja siwali. Oh, taseddi. Itu. Iyanaro tujuanna idi, anu, kalau perlu pas sekarang gaji itu, gaji itu, Pak. Saya sedang engka masigi apa pole wenni riolo, aja napo makkeda kabupaten apa, jelas saya bukan Sidrap. Masjid baru, tama ka WC-na, macella tehele'na, macella iyaro kelose'na. La ilaha illallah. Saya bilang, ini masjid baru masuk dalam cantik. Iya, tapi WC-nya dia perhatikan, Pak. Kalau perlu, Pak, harus metto, gaji metto, Pak, iyaro. Iya, saya minta ini panitia masjid. Iya, jangan kita kaitkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Iya, ikhlas-ikhlasku. Iko na pale. Maka naseng acca ikhlas-ikhlas di kayanre, pikko dicerana. Tapi kiri-kiri pakong kau baca. Itu. Gaji, ada masjid saya datangi pada daerah Wonomulyo, 3,5 juta gajina pappaccingi, Pak. Deto aja assaki liwo ko WC we, onro paccinna, ternyata lakkenna mendaftar, iterima, maccobeni nalollong anak mappacci. Kenapa? Karena puas dengan gajinya. Begitu, Pak. Apalagi kalau ada kasi jamaah tak bisa diberdayakan, kada we idi nasapo berangkat jama-jamaah tak tapaccingi siko siulengi. Insya Allah. Aja ko itu 3,5 juta aja nah. Memang kan wajar itu dia masjid besar. Ih, yang penting pas sekali, mapaccingi WC ta. Masiriki, Pak, ini milik umat. Masa masjid kotor? Sementara WC-nya non muslim di mall-mall itu, Pak, toh. Wih, bersihnya luar biasa. Engka metto kuro tidak terima kata di papir. Lo pulang ero sapiri ada aku masih ke tidak bawangi. Aga patudang nase. Itu. Saya minta maaf sekalian. Ada pondok tahfiz tak di Massepe? Guru-guru itu saya setarakan gajinya dengan pegawai negeri minimal golongan 3A. Iya, nasaba wissa apalagi ini ilmunya orang. Pembina penghafal tahfiz sampai ada yang dapat 4,5 juta per bulan, Pak. Saya minta maaf ini. Supaya apa? Mereka puas dengan gajinya. Tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji, tidak boleh. Insya Allah, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Taddampengi kata pasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.